Polísia Nasionál Timor-Leste detein sidadaun Indonézia na'in ida, ne'ebé suspeitadu ba falsifikasaun dokumentu hodi hetan pensaun veteranus. Diretór Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis informa, PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025 ne'e, detein sidadaun feto ida, husi Atambua, Indonézia, ho inisiál FN, falsifika dokumentu no sai benefisiáriu ba pensaun veteranu. Tuir informasaun, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025, sidadaun Indonézia ne'e simu ona osan veteranus nian, hafoin ne'e nia fila ba Atambua iha loron hanesan. Maibé to'o iha Batugade, servisu sekretu informa ba autoridade sira iha fronteira, labele fó liu sidadaun refere ba Atambua, tanba suspeitadu envolve iha krime falsifikasaun dokumentu hodi simu pensaun veteranus. Komandante João Belo informa, suspeita FN durante ne'e ho nia família hela iha Dili, no ninia dokumentu komprovativu sira, Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál asegura ona. Ami hetan informasaun, ami-nia informante infiltra. Kleur tiha ona, ba dadus sira ne'ebé mak deskonfia sidadaun estranjeiru ou falsifikasaun poténsia mosu iha parte ministériu nian, ne'ebé ami akompaña i ami infiltra ami-nia servisu informante sira, hodi rekolla sé-sé mais ou menus iha halo falsifikasaun sira ne'e. Ikus mai ami deteta katak señora mensionadu iha publikasaun sira ne'ebé liu tiha ona, envolve forte iha faktus katak ema balu husi Timor-Leste fasilita ita-nia inan-feton ne'e hodi hetan veteranus, mezmu ke ita-nia lei ne'e rasik bandu sidadaun estranjeiru atu simu pensaun vitalísia ne'ebé mak governu hasai. Karik mais ou menus ninia prosesu ne'e karik, nia antes nia tama mai territóriu nasionál ne'e karik sé mak fasilita? Prosesu identifikasaun sei termina, yang jelas nia iha BI, nia iha kartaun eleitorál, nia iha sertidaun RFTL. Ema ne'e agora daudaun ne'ebé? Agora daudaun ita asegura hela, iha ninia dokumentu sira asegura hela, agora nia autoriza nia hela nia família iha Dili laran, mas prosesu la'o. Prosesu judisiál ba nia oinsá? Aprezenta ona ba MP. Iha prosesu karik, autór balu ne'ebé maka fasilita nia, iha sidadaun ninia deklarasaun, autór na'in rua ida, ne'ebé fasilita, komandu mós bolu hotu ona karik. Bolu ona, balu bolu daudaun, balu seluk ami hein delegasaun kompeténsia tuir ba, sei bolu tan. Parte komandu konsidera oinsá kazu sira hanesan ne'e? Ne'e falsifikasaun i la valoriza mós ita-nia luta-na'in sira ne'ebé mak tuir loos hetan. Ne'ebé ida-ne'e ami konsidera grave i tenke hetan atensaun sériu husi Estadu. Sidadaun parte sira ne'ebé mak prodús dokumentu sira. Sidadaun ida-ne'e de'it ka sei iha tan sidadaun seluk? Deskonfia iha tan, ne'ebé ho atuasaun ne'ebé mak ami halo ba sidadaun inan-feton refere, iha informasaun naba-naba mai, ne'ebé ami sei atua karik iha provas konkretus. Karik ema na'in hira, komandante? Iha dadus ruma karik ema na'in hira? Ema na'in hira ami seidauk bele publika ba maluk sira, mas ami iha ona provas balu. Karik fasilita dokumentu sira eleitorál ho BI ne'e katak husi ita-nia autoridade ou iha tan iha própriu ruma balu ita fasilita? Prosesu identifikasaun sei termina. Ha'u labele ko'alia sai prosesu laran, mas iha prosesu laran ami sei buka tuir sé-sé mak fasilita asaun sira hanesan ne'e. Portantu, polísia submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku, no suspeita ne'e sei enfrenta prosesu judisiál iha Timor-Leste, tanba aktu krime ne'ebé nia komete akontese iha Timor. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.